Un chef qui gouverne pour lui-même détruit son peuple et finit par se détruire lui-même. Il était une fois, au cœur d'une savane immense, un royaume appelé Solaria. Ce royaume était connu pour sa beauté et sa richesse. Des rivières claires, des prairies verdoyantes et des troupeaux innombrables. À la tête de ce royaume régnait Kora, le lion le plus puissant que la savane ait jamais connu. Kora avait été choisi par les animaux pour sa force et son courage. Tous croyaient qu'il protégerait la savane et garantirait la prospérité. Mais avec le temps, la force devint orgueil et l'orgueil se transforma en avidité. Au début, Kora imposa des lois sévères. Tout ce qui court m'appartient, tout ce qui vole me revient et tout ce qui pousse m'est dû. Les gazelles devaient apporter la moitié de leur récolte, les éléphants leurs plus beaux fruits, et même les oiseaux devaient offrir les plus rares graines. Peu à peu, la savane changea. Les rivières étaient surveillées par les hyènes, fidèles gardes du lion. Nul ne pouvait boire sans payer. Les antilopes affamées osaient à peine brouter sans crainte. Les petits animaux, jadis libres, tremblaient à chaque rugissement de Kora. Un jour, une sécheresse frappa la savane. Les rivières s'asséchèrent, les herbes jaunirent et les arbres perdirent leurs feuilles. Les animaux se tournèrent vers le roi. « Ô grand Kora, toi qui as tant pris, aide-nous à survivre. » Mais le lion répondit « Moi d'abord. Apportez-moi tout ce qui vous reste, sinon je vous chasserai hors du royaume. » Alors que les animaux mouraient de faim, Kora organisait de grands festins avec ses hyènes. Il ne voyait pas que la savane s'éteignait peu à peu. Un jour, Sami la tortue, sage et lente, rassembla les animaux. « Frères et sœurs, le roi nous a trahis. Il nous gouverne pour lui-même et non pour nous tous. Si nous restons silencieux, nous disparaîtrons avec notre royaume. » Les animaux, d'abord hésitants, décidèrent d'agir. Les zèbres refusèrent de donner leurs réserves. Les oiseaux cessèrent de chanter pour le roi. Les buffles bloquèrent l'accès au point d'eau. Sans ces sujets, le lion perdit son pouvoir. Affamé et isolé, Kora appela les animaux. « Revenez, je suis votre roi. » Mais Sami répondit calmement. « Un roi qui ne pense qu'à lui perd son royaume. Gouverner, ce n'est pas prendre, c'est protéger. » Kora comprit trop tard. Le pouvoir qu'il croyait éternel n'était qu'un mirage sans la confiance de son peuple. Dès ce jour, les animaux établirent un conseil de la savane, où chaque espèce avait une voix. Ils apprirent que la vraie force d'un royaume n'est pas la crinière du lion, mais l'unité et la justice qui y règnent. Et ainsi, la savane refleurit, et jamais plus un roi ne régna seul. Un chef qui gouverne pour lui-même détruit son peuple, et finit par se détruire lui-même. La bonne gouvernance repose sur le partage, la justice et l'écoute. Le pouvoir n'est pas un droit, c'est une responsabilité.